welcome to Jukebox Sing Along with me, your host Mimi Hutapea, yang bakal menemani kamu selama 1,5 jam ke depan. Hari ini gue udah siapin lagu yang enak-enak banget nih di playlist buat kita nyanyi bareng. So please prepare your voice biar kita bisa seru-seruan bareng nih. Seperti lagu pertama kita, seru banget nih, ada lagunya Camila Cabello featuring Ed Sheeran dengan Bam Bam. So langsung aja lah sing along with this song, guys. Okay, guys, baru aja kita sing along barengan sama Taylor Swift dengan All Too Well Taylor's Version. FYI, beberapa waktu yang lalu nih Taylor Swift baru aja mencetak prestasi baru loh, guys. Yes, Taylor menjadi musisi perempuan pertama yang mencapai 100 juta pendengar bulanannya dalam sejarah Spotify berkat album rekam ulangnya yaitu Speak Now Taylor's Version. Nah, penyanyi satu ini emang luar biasa banget ya karena banyak banget prestasinya. Jadi gue bangga banget untuk menyebut diri gue sebagai Swiftie. Okay, dari Taylor Swift nih kita akan lanjut ke lagu berikutnya. Gue bakal ngajakin kamu nyanyi bareng Rihanna dengan Lift Me Up yang bakal disusul sama lagunya Callum Scott dengan You Are The Reason. Selain itu ya, Mima juga bakal puterin lagunya Tiara Andini dengan Merasa Indah and also Lauren Spencer Smith, Gail and Ambe Holt with Fantasy. So check them out. Alright guys, you're still on Jukeboxing Along dan baru aja tadi Mima puterin lagunya Ariana Grande yang Thank You, Next. Thank you, next. Yep, dan sekarang kita bakal lanjut lagi nih nyanyi bareng. Next, Mima bakal nih memutarkan lagu dari penyanyi cantik muda berbakat yang sebelumnya mencuri perhatian dengan singlenya yang berjudul Muak. Yes, she is Aruma. Nah, setelah sukses dengan single Muak yang meraih double platinum, serta merilis single Ekspektasi bersama dengan Raim Laude, Aruma kembali merilis single ketiganya yaitu Hilang Kendali. Nah, berbeda dari single sebelumnya nih, Hilang Kendali emang terdengar lebih on beat dan menonjolkan sisi popnya. Menariknya nih, single ketiga Aruma ini ternyata merupakan ciptaan dari Iqbal Siregar dan juga Dennis Ligia dari Juicy Lucy loh guys. Yes, meski mendapatkan beberapa pilihan lagu, tapi dia memilih lagu Hilang Kendali ini sebagai single ketiganya. Selain lagu ini mengusung musik yang lebih ngepop nih dan terdengar lebih straight to the point dari kedua lagu miliknya, lagu ini juga berbeda banget sama lagu Aruma yang Muak. So langsung aja tanpa berlama-lama, ini dia Aruma dengan Hilang Kendali. Okay guys, back on the show Jukeboxing Along and you're still with me, Mima. Tenang guys, gue belum mau pamitan kok karena gue masih bakal lanjut muterin lagu-lagu enak buat kamu sing along bareng gue. Nah, coming up next nih, I Have Miska dengan Hilang Tanpa Bilang, dilanjut sama kolaborasinya Sam Smith and Ed Sheeran dengan Who We Love, dan juga nanti Mima bakal puterin nih lagu enak banget yaitu Bad Liar-nya Imagine Dragons serta lagunya Ed Sheeran and Justin Bieber dengan I Don't Care. So, check them out. Okay guys, gimana singalongnya? Seru kan? Suaranya belum habis ya? Karena besok kita juga bakal ketemu lagi nih di Jukebox di channel yang sama pastinya. Tapi sekarang gue harus pamit undur diri karena 1,5 jam gue nemenin kalian. Nah, buat kalian yang punya lagu favorit yang pengen banget diputer, kalian bisa request ke Instagram kita at mnc.musictv. Dan jangan lupa ya, follow gue juga at heytsmima. Once again, thank you so much for watching our show. I hope you enjoy today's episode and I hope to see you again tomorrow. Bye-bye!